Fenni yw Rhianedd, neu Rhi Dancy. Mae gen I fy own fashion label. Mae dillad yn meddwl popeth I fi. Dwi'n caru creu dillad, dwi'n caru gwisgo dillad, prynu dillad, y lliwiau, y defnydd, y teimlad. Mae I gyd dwi'n meddwl am. Ond yn Covid, yn kind of y pandemic, nes I dechrau dysgu fy hun eto sut I creu lingerie a kind of mesh pieces. A nes I kind of penderfynu oedd yn amser prynu studio. Dyma ni yn studio ni yn East London, a dyma Carrie yn pacio orders heddiw. Ni'n cael ei gyd o'r dillad yma, I gyd o'r collaboration stock, popeth I pacio, ac hefyd dwi'n cael pethau o pop-ups a events ni. So organised heels. So mae popeth pan dwi'n darlunio yn dechrau efo'r celf. So dyma fel un o'r system ni wedi gweithio efo enw Pauline Mawsres, a mae hi o'r Almaen. A wedyn, ar ôl ni kind of siarad efo'r artist a dewis pa celf ni eisiau defnyddio, dwi then dechrau darlunio yn digidol. Dyma rhai o fel luniadau, a ti'n gallu gweld ble mae'r celf yma a sut dwi eisiau edrych ar y dillad. Fy hoff success story o rhywun enwog yn gwisgo'r dillad yw Maya Jama, pan mae hi gwisgo bikini half diwethaf a rhoi lluniau ar Instagram. A roedd hwnna just yn, mor hapus I gweld rhywun fel Maya yn gwisgo fe a rhannu fe efo'r byd. Dwi'n meddwl mae'n bwysig iawn fod celebrities yn gwisgo pethau sydd yn fwy sustainable, achos mae'n kind of set o example I pobl ifanc sydd ddim fallu yn gwybod beth yw sustainability eto. So mae'n pwysig fod pobl sydd efo'r platform a efo'r kind of followers I rhannu na efo'r pobl a Ni wedi tyfu lan efo fast fashion a pan 10 mlynedd yn ôl pan roedd I yn fel 19, dwi definitely wedi bod yn, prynu pethau o ASOS o Pretty Little Thing. Mae ond yn y kind of 6 neu 7 blwyddyn diwethaf, dwi really wedi bod yn meddwl am ble mae fy dillad yn dod yn. A pan dwi'n prynu dillad nawr, dwi'n prynu either second-hand fashion, vintage fashion, neu o cwmnïau fel fy hun sydd efo diddordeb mewn sustainable fashion. Fy enw I Lucy a dwi'n astudio fashion photography a styling yn Salford. Dwi'n creu celf mixed media. O'n I really eisiau gwneud collaboration gyda ti yn barod, so nes i'n just anfon cwpl o designs I ti. Almost yn instantly dechrau gweithio a darlunio yn digidol I gweld beth ni'n gallu creu efo'n gilydd. Dwi'n teimlo'n gryf iawn am yr amgylchedd a creu newid, a dwi'n teimlo fod da cyfrifoldeb gennym ni fel y generation nesaf I ddangos bobl yn y ddiwydiant ffordd newydd o weithio a ceisio sialentu'r ffordd da ni'n prynu a creu dillad. Fel arfer dwi'n cymryd ffroc plain, a wedyn just torio mewn I sgert neu torio mewn I top a just pinio fo mewn salwaith, ond dwi'n wastad yn meddwl am sut fedrai ail-ddefnyddio'r ffabrig. Wrth I mi tyfu fyny, nes I just dechrau mynd I siopau elusen, a oedd gennau just y determination I trio creu pethau newid yn bod yn creadigol hefo beth o'n i'n wisgo. Ond
oherwydd nad oedd gennau lot o arian I medru prynu lot o dillad, oedd rhaid I mi just pushio textiles a eitemau oedd gennau yn fy wardrobe I ei limits. Wel, dwi wedi dod o fel Barry a mae y dau o'r rhieni wedi bod yn punks pan roedden nhw fel y 70s a 80s, so dwi'n meddwl o cael y rhieni yma oedd yn all working class kind of background. Maen nhw wedi dysgu fi o oedran ifanc I kind of DIY. Dwi'n meddwl bod pobl yn teimlo'n intimidated gyda'r holl term sustainability a lle I dechrau hefo fo. I ryw raddau mae o yn accessible mewn terms o gallu siopa mewn siopau elusen a pethau fel yna a gwefannau ail law, ond mae'r price points yn uwch iawn i'r sort of everyday person. Mae sustainability a dillad sustainable wedi troi mewn I sort of luxury item dwi'n meddwl. Mae'n bwysig bod y dillad bod dwi'n creu am phawb, a mae hwnna efo pris hefyd. Dwi'n trio cael popeth o dan £100 a efo gwahanol lefel, so os ti ddim yn gallu talu llawer o air ar rhywbeth yn ti'n really eisiau fe, mae gwahanol kind of tiers bod ti'n gallu prynu rhywbeth am £10 neu £15. Mae inclusivity a accessibility yn pwysig iawn, a dwi wastad yn gwrando efo cwsmeriad a gofyn I nhw hefyd beth sydd yn bwysig I nhw, beth mae nhw eisiau, beth sydd efallai ar goll neu gallu cael ei gwella, a mae hwnna'n super valuable I clywed beth mae nhw eisiau dweud a cael. Dwi'n credu bod o yn tempting iawn I just mynd ar-lein a ffidio mewn i'r flash sales yma mwyn ceisio dal fyny efo'r gyd o'r trends sydd yn dod allan pob wythnos. A mae pobl yn teimlo'n lot o bwysau I cadw fyny efo'r trends yma. Mae defnyddio scrap fabrics, mae jyst yn neud y kind of y final product yn fwy special. Os ti'n cael kind of defnyddio gwahanol fathau o fabric sydd ti wedi cael sydd yn dillad arall neu vintage, dead stock, ti'n gallu creu rhywbeth completely unique a newydd neb arall yn cael. So dwi'n meddwl hwnna'n beth yw kind of more interesting amdano fe, bod ti'n gallu just creu rhywbeth really magical allan o rhywbeth dod rhywun arall yn eisiau. Ers nes I dechrau y cwmni, dwi wedi kind of sylweddoli mae'n rhaid I fi gwella sut dwi'n hefyd yn siarad amdan sustainability, achos dwi ddim eisiau bod yn greenwash o beth dwi'n neud. So dwi'n meddwl yn y blwyddyn neu 2 blwyddyn diwethaf nes I dechrau gweithio efo Sustainability Agency o'r enw Green for the Future. My name is Marius. I work for Green for the Future. It's an agency that helps companies on the way to a more sustainable future. Those people who don't know what greenwashing is, how would you kind of describe it? It's this thing where companies use, let's say they have 10 factories and one of them is slightly better. And then that's what they would highlight. And they turn this into a product feature. And they say, we're so good, look at this look at this one. And yeah, sometimes it's literally a lie. Sometimes it's just like gatekeeping, sometimes just misleading. There's a kind of a way around it that a lot of luxury houses do, is they leave the finishing until like the very end, and they do that then in the country in which they want the label to say. So everything will be made in China, but then they'll maybe do stitching the label and they can say then made in Italy. What kind of tips will you give me for like going into 2023 or over the next course of years for like the brand? I would always say stick to your values, that you make sure everyone in the supply chain has the values that you also have. It's a bit easier when you're first starting out as like a small brand where you are kind of establishing these like core messages and ethoses, but obviously, yeah, as you do grow and develop,
it's maybe a bit more challenging to like go back on something that you said or change something that you would say? Sustainability also has three segments, I would say. One is the social one is the environmental one, and the third one is the economic one. It's a very complex issue, and if it wasn't, we would have solved it by now. Fi'n meddwl yn diweddar beth yw fy goal am fel 2023 a fi just kind of continue i wneud beth dwi'n wneud ond gwella sut mae dillad yn cael ei creu, gwella y defnydd dwi'n defnyddio, gwella faint dwi'n talu fy gweithwyr. So os dwi'n gallu wneud e, dwi'n cwmni bach efo ond kind of tîm o 4 phobl, pan mae cwmniwydd fawr efo cannoedd o gweithwyr ddim yn gallu wneud e. So yeah, bydd hwnna'n fy wish.